Leañez y Compañía Anónima, Fundacion Cas Popular y Dabuzi Motors ta presenta De Frente cu Lupe. Televidente bon nochi, bon bini un bia mas hunto cu nos den otro edicion di De Frente cu Lupe. Paz y bendicion den cada cas di famia cu ta sintonizando nos awenochi. Awenochi televidente, nos a dicidi di bin cu un tema hopi interesante ya cu a medida cu tempo ta pasa nos ta scucha mas casonan riba e topico aki y ta pesey awe nos a dicidi di bin cu e interesante tema aki pa yuda na duna nos aporte na prevencion riba esaki cerca nos hende muhenan. Ta pesey nos tema djawe nochi ta titula Cancer di mama no tin edad? Hunto cu nos ta honra nos awenochi un bia mas cu su presencia un persona masha keri pa mi y pa henter nos comunidad. Ta trata di señora Rina Penso. Señora Rina ta nos primerisima actriz aki na Corsou, cantante y un persona cu tin multiple reconocimento y premionan den su haber y kende por wordo considera un universidad di bida di un role model pa hopi hende aki na Corsou y den henter Latinoamerica y tur caminanan cu el a presenta como actriz cu su obranan teatral. P'esey laga nos duna un bon bini. Tanchi Rina, bon nochi, bon bini hunto cu nos un bia mas. Bon nochi Lupe, bon nochi televidente. Cua ta bo secreto? So cada dia bo ta mustra mas yon, Tanchi Rina. Ay no fui, no si bo fu. Ah, en serio? E secreto, mi tin secreto. No? No, mi no tin secreto pasobra mi ta haci nada. Lanta drenta ducha sali. Hopi oracion kisas? Mi ta kere bisa trankilidad. Trankilidad. Y acepta cu bo edad. Mi ta kere. Gewoon bo ta sigui di un dia pa otro bo mester bo no ta mira cambio ni nada bo ta mira tur cos ta keda mesun cos bo ta lanta bo ta gloria bo curpa sigui otro dia atrobe. Y asina ki ora cu bo lanta mainta bo tin cu haci mesun cos yama danki sigui bay. Exactamente, bel ya No bastante carga bo escuchando. mes cu detaye no. No, no, no. Ya, ya nos ta siñando fechi no, nos a cuminsa caba televidente y banda di Tangerina ta sinta tambe otro persona masha keri tambe pa nos aki na Corsou. Ta trata di señora Marisol Zegwaard Sentiago. Marisol ta otro persona multifacetico tambe. E ta cantante, bailarina, decoradora, peluquero, maquillador, manicurista, trahador di bolo y di boketnan di flor y fruitmantan tambe pa tur esnan cu por ta interesa. Bon, un ta tin mas con mi tin cu bisa o mi a bisa tur? No, mi ta haci hopi cos. Hopi cos. Bon nochi Marisol y bon bini hunto cu nos. Bon nochi señora. Un placer pa ta awe nochi hunto cu señora Lupe y señora Rina. Wel, e placer ta di mi di berdad pa por tin Marisol te bende pa prome biaha hunto cu nos, no? Y pa Tangerina, bon, un honor, pasobra cu esaki ta e dama cu mi ta stima, mi ta kere mas riba e planeta aki despues di mi mama difunto. Awor, nos por cuminsa cune cu bo permit, no? Sí, sigur cu Nos bay sí. jerarquicamente, Tangerina. Na ki edat Angelina a kuminsá na eksperenshá ku algu no tabata bon ku e pechu òf e pechunan si nos so bai riba e tema djawe? Sí. Mi ta kere e kos ei 93. 93? 93, 92, 93. Sí. Pasobra mi mi ta ta sinti nada. Abo ta kita e prome kos ku Tangerina sinti? Mi no a sinti nada, Lupe. Mi no ta sintiendo nada. Bo ta lanta meinta, bo ta drenta ducha, sali, bisti bo paña, bai bo trabou, hasi e kosnan ku bo tin ku hasi. Mi tabata sinti nada. Ma e meinta ki si nos mi tabata na Kòrsou pasobra un amiga di mi hasi aña, anto e kere selebrá su aña na afó na Panamá. Nos a bai nos kuater, anto nos a yega djasabra, anto djadumingu Nos a lanta tempran pa bisti paña pa bai misa, no? Anto ma drenta bai ducha, drenta baña, segun como ora ma sali fei, pues mi ta secando mi curpa, anto e e baño ta tin un spil djaki te aya. Mi di epa, cos raro. To einan m'a duna mi kuenta. Mama ta manda un sla. Bisa ki esaki? Pero awor ta yega, nos a kaba yega ke men mester a keda ketu. Sali m'a baha m'a bai pa nos bai desayuná. M'a baha abou, kai sinta abou, nos tur ta sinta einan. Desayuná mi bisa no hende nada, ora nos a kaba desayuná nos a bai sinta den lobby warda e bus bini. Nos ta sinta ei Lupe, bo sa kiko ta straño? Ora ku m'a drenta e lobby, m'a kai sinta, televishon on, nan ta papiando riba e malesa ei. Anto di pecho. M'a kita mi di, ke kasualidat no? Ma mi ta bisando nada. M'a bira, m'a kai sinta den e butaka. I nan tin un revista habrí. Bòltu, e mesun kos, mesun kos. Mi di, ta kiko esaki? M'a keda kana ku e kos asina i want'é tur e kuater, sinku dia, pasobra sinku dia nos a bai. E sinku dianan ei bini Kòrsou, anto bo sa kiko ta e doló, pasobra mi sa ku mi tin un kompromiso, pasobra mi ta tin un grabashon di La Dama Blanca den desèmber, anto nos ta ei na òktober. Kon mi ta hasi ku e kos aki? Kon mi ta hasi ku e kos aki? Pero mi por papia, mi bisa nan aya nada, ora nos a bini kas mi bisa nan. Nan a kuminsá kana mesora. Kuminsá kana mesora, ora ku mi a bai, si, ta asina mes, asina leu mi mester bai hasi mamografia. A bai hospital i ora tur e onderzoeknan ta kuminsá, yo ta pasa di un man pa otro, tur kosnan ta kontrolá, si. Anto ora bo tin ku bai cheka tal dòkter, i ora ku einan el a konstatá e tambe, mira e kos ei di ku mi, e ta maligno. Imagina bo. Dos mi ta tin. Dos. Dos. Mi ta tin dos. E ora e di ku mi el a fiha fecha mesora, m'a operá 28 di novèmber 93. Imagina bo. Anto m'a filma e ora ei yanüari di 94. Pantaya. Asina ki hende su bida ta kuminsá kambia di nochi pa meinta, no Marisol? O Marisol, for di ki edat abo a kuminsá na sinti síntomanan di esaki? Ok, bon. Ku mi 14 aña mi a sinti ku tin un pipita ku no ta normal na mi pecho. Anto ora ku mi a bai dòkter, anto dòkter di ku mi ta bèrdat, e ta mira e pipita, e ta sinti e pipita, anto nan tin ku sak'é. Anto na e momentu ei nan di ku mi nan por kit'é bei mes. Dus nan ta doof mi, kòrta, anto sak'é. Anto e ora e momento ei nan a doof mi, anto nan a sak'é, anto ya e tabata tin pari pia El a kaba. saka pia kaba. Anto nan a bisa mi si e lo a keda, lo e tabata un kanser maligno. Pero a keda asin'ei, m'a sigui pasa dianan. Na 2017, na 2017 mi a kuminsá sinti ku mi biki tabata grawatá. Kishiki. Sí, e tabata kishiki. Mi di esei ki, ok, ta nada. Pero despues m'a kuminsá mira e ta kambia. Ay Dios. Ora m'a kuminsá mira e ta kambia te haña kaska, mi di no, mi ta bai dòkter kuné. Ora m'a bai dòkter, dòkternan a hasi mamo ku echo, pero nan ta bisa mi ku nan no ta mira nada, nan ta kere ta un verstopping mi tin. Mi di ok, bon, m'a bai kas, pero den esei mi no ta satisfecho, mi no ta sinti mi bon, pasobra ora ku mi drumi boka abou, e ta hasi hopi doló. Oei. Sí, anto ora m'a bolbe bai dòkter, m'a bisa nan ku mi ke kontrolá, nan di ku mi mi no por kontrolá atrobe, pasobra m'a hasi e mamo ku e echo kaba, mi tin ku warda e aña siguiente pa mi bolbe hasiel atrobe. Anto ora ei, ok, manera aña boltu, mi di mi ta bai dikon, pasobra m'a kuminsá mira e ta saka sanger. Ay Dios. M'a kuminsá mira e biki ta saka sanger, m'a bai. Ora ei nan a bolbe kontrolá atrobe, nan a bisa mi ku nan no ta mira nada. M'a keda kuné, mi no por drumi, mi tin, mi mester a kuminsá bisti pèts den mi BH, paso e tabata mancha mi BH na sanger. Den esei mi di ku nan, mi no por soportá e doló mas, manda mi un spesialista pa bai wak. Anto ora ei nan a manda mi hospital atrobe, nan di ku mi nan ta bai kita un pida for di e biki. Ora nan a bai kita un pida for di e Nan hasi biki. un biopsia. Sí. Anto einan nan a konstatá ku mi tin kanker den e biki. Imaginá Maligno. bo. Nan mester a Sí. kita e biki afó. Ay, Dios. Henter e ròntji nan mester a kita afó, kosé manera un pastechi. Ke men ora bo ta wak e koi den spil, wow. Pero den esei, m'a bai kas, bo ta keda gewoon oke ku ta mi kura, pero m'a kuminsá sinti mi kurpa malu. E m'a kuminsá ña kentura, mi pecho bira duru duru. Risita malu. M'a kore bai dòkter na warda. Ora m'a bai dòkter na warda, nan di ku mi sput hospital. Paso el a haña infectie, etcetera. Dus ban pa nan bai pole hinka kos pa bora, pa Ay, Dios saka. Mío. Si, ke men ta hinter un proseso m'a pasa pa. Tu ta hopi doloroso, no? Hopi doloroso. Hopi doloroso. Ta Hopi delicado, no? doloroso. Si. Hopi doloroso. Anto einan bo ta kuminsá pensa yen kos. Si. Paso dikon mi tin un prima ku a muri kuné ku 29 aña. Imagina bo. Tur dos su I pecho. abo ta tin kuantu aña momento Marisol? Nan a bisa ku no. Nan a bisa ku e no ta den. Bo tin tendensia si. Por ta, si. Pero pero ora ku nan hasi tur esaki ku Marisol nan detekta ku ta maligno kuantu aña Marisol ta tin? Mi tabata tin 41 aña. Imagina bo. Ta yong. 41. Sí. E ta respeta. No. No, e no Mi ta mes tin un respeta. madrina di mi, osea ku tabata mi madrina di bautiso, ku el a muri ku 30 aña, el a pèrdè tur dos pecho ku 30 aña, no. Korekto, mi prima tambe Anto muri cosa ku ataká 29. rápido asina aki, Sí, Tanchirina sa sí. rápido, no. Sí, sí. Awor Tanchirina, kua ta e tèstnan ku dòkter a realisá pa por a konstatá ku Tanchirina tabata tin e kanser? Bo ta kuminsá hasi bo mamo. E mamo te promé? E mamo te promé ku bo ta hasi ora nan ta bai kontrolá pulmon, kurason, tur sorte kos nan ta bai mira. Nan ta hasi un, mi sa ku ta biopsi, mi sa ku ta robes mi ta papia, anyway. Bo tin bo tin ku drumi, anto ora nan ta bini ku un aparato, anto e aparato ei ta bisa bo ke nan ta verdow bo un tiki. Anto bo ta tende diks, awe diks e nan ta kue un tiki di, Un pida di ke? un pida. Pa nan hasi un biopsia mes. Pa nan hasi un biopsia, si. Pa nan hasi e e e onderzoek ei, anto einan nan ta sa ku e ta maligno. Si. Ta maligno, anto ora di kuminsá e ta maligno, anto ora dokter di ora bai, rospondi ta bai natural pa mi, p'e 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 chirurg, anto e ora ku mi a bai serka dje, mi a kai sinta serka dje di kuminsá e ta maligno. El a listra mi tambe ora ei tambe, e di ku mi si ta dos nan ta. Dos nan ta, e ta maligno, wèl, nos tin ku amputá. Awor, esaki kibra Tangerina na promé instante ora di sa ku mester a bai amputá e pechu. Bo sa, bo e kos asina aki, ora ku nan a bisa mi ku mi a sinti, mi a mi sinti e kos ei, mi a hende ku mi ta bisa bo e djasabra ei den e baño ei. Sí. Mi di, ya. Pero mi por papia nada, mi ta keda ketu. Na ora mi a bini Kòrsou, ku nan a bisa mi ku te kos e mi tin, bo ta haña tòg un sla. Bo ta haña un sla. Bo ta keda, bo ta keda manera. Ya, pero mi ta, e mes mi ta bisa, pero mi tin ku, mi tin ku, mi tin ku traha riba dje, mi tin ku bai hasi e e operashon ei tòg. Anto einan bo ta bisa, bo mester tin. Asina ke kos ta, no tin otro manera, mi mester saka e kita e pecho ei, e tin ku bai, anto bo ta bo tin ku aseptá, paso no por ningun otro manera. Anto pa bo tin e aseptashon ei, i wanta e kos aki, no bira nervioso, no kuminsá yora ni eso, pasobra otro hende tur loke ta rondoná bo tambe ariba abou, Ma aseptá mi kos gewoon, trankil, pasobra e ora ei tur e proseso ta kana mas trankil. Tur e proseso ta bai mihó tambe. E men no bai entregá. Sí. No bai entregá. Konforme boluntat di Dios. Einan, anto bo djei bo tin esti fe. Bo mester tin fe. Mester tin fe, dal un kredo duru. Sí. Anto ora ya e mes ta tuma control riba tur cos. E ta tuma control. Con rico, Lupe, I can tell you. Pasobra cu si ta riba bo propio forsa bo ta bay bo no por. Si No, ta cu no, e no. man Anto debil den einan a bo ta fuerza di sinti e Señor. forsa cu ta duna bo cu bo ta bay. Juist. Unico cos cu mi tin cu un tin manera pa haci, pero mi presion ta keda baha pa nada den mundo. Si. Pa nada den mundo. Mi ta drentando kamer, kamer di operacion. Presion ta dos en kiko ketu bai na kada bena di mi, kada bena di mi ku e anestesista di ku mi, kon tantu kos ta bon? Mi di no, mi ta verdriet. Pasobra ku mi presion ke ba, e di ai nos ta regla e kos ei. Kestion es, m'a bai bini, pero presion a bai smooth. Completamente. Ta asina Dios ta obra. Spiritu Santu di Dios mes ta hasi su trabou pa haña muda di No ta laga wega, nos ta loke kos nos serio ta kos aki ta pasando. Sí, sí, sí. Pasobra ku e Dios, e ta drenta e shon aki. En ta bati ta bati porta, yega te yega drenta sinta den sala, anto krusa su man sigi wara, anto ki bo ta hasi awor? Exactamente, exactamente, pasobra ku malesa no ta di Anto, Dios. un kos mas, e ora, ora ku mi a bai, ku mi ta bin opera, anto ora nan a, tur e onderzoek ku nan a hasi tambe ku mi ei, e ora nan di ku mi, anto ora nan ta saka e zweetklier tambe. Saka e zweetklier pa evita. Sí. Anto mi a sak'é. Tambe. Esei tabata na banda E na e banda aki. Banda rechts. Sí, kaminda kaminda e pecho ta. Exactamente. Awor Marisol, kita e kosnan ku hende muhé ta pensa na promé instante ora bis'é ku e mester pèrdè un pecho? Osea, bo ta kuminsá na sinti bo ménos muhé banda di otronan, bo ta kuminsá na haña kompleho, pero no kontestá mi. Despues di break komersial nos ta bini riba dje. Televidente, nos ta pasa un rato pa kumpli ku un par di kompromiso ku nos anunsiante. Nos djis nos ta bèk Ku mas di nos interesante tema djawe-nochi, Kanser di mama no tin edat, nos ta bin bek contigo. Lo yega e momento ku nos tur tin ku enfrent'é. E momento pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momento pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momento pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Bisiña, bo ta ei? Oh, bisiña, tu gosta bon? Sí. Oh, bo dun telefòn nobo, ei? Sí, e luna aki mas par, deklarando ménos salario. Ok, anto ta kon bo hasi esei? No ta nesesario deklará tur loke bo gana. Mi si ta preferá di deklará tur kos. Asina mi por apliká na mi kas awor. Pa mesun preis ku bo ta paga pa un kas di hür, bo por tin bo propio kas. Ah, si? I bo ta kere nan lo na bo bo mes kas? No, nan no ta bay duna mi, nan ta bay yuda mi paki. Pero bo papel lo mester ta na orde si pa bo por aplica. Ey, esey no ta bo stul? Nan tortando bo stul. Si, ta mi stul, pero nan no tortando. Mi ta mudando na mi mes kas. Pero bisiña, kon basi? Kon mi tambe por inscribi? Prome, kora bo ta bo papelnan na ordu. Anto apliká na mi kas awor. Tur kos riba internet masha lihe i fásil. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, airconditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfrutá kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invitá bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Televidente biniendo bek den nos programa awe ku nos tema Kanser di mama no tin edat. Den segmento pasá nos a laga un pregunta pa señora Marisol ku ta bisa ku kiko ta e kosnan ku hende muhé ta pensa na promé instante ora bis'é ke mester pèrdè un pechu. Si e ta kuminsá na sinti su mes ménos banda di otro hende muhénan òf e ta kuminsá haña kompleho. Marisol? Bon, ya, ami den mi kaso, ora ku nan a bisa mi ku mi ta pèrdè esun pechu, promé kos ku bo ta pensa bèrdat e e kiko ta bai pasa ku bo bida. Esei ta promé kos ku bo ta pensa. Sofia ora bo tende e kanker na pechu, dus promé kos ku bo ta pensa di vooral si bo pèrdè un persona kaba den bo bida di dje. Pero na e mesun momento komo hende muhé tin ora bèrdat ora bo para wak den spil ku bo ta mira e e bo tin un kòrt aki anto e otro si. Tin ora ya kosnan ku bo tabata bisti bo no por a bisti nan mas. Esei ta lógiko. Pero ku tempu bo ta bin kuminsá stima bo mes i balorá bo mes pasobra bo ta na bida. Bo ta na bida anto ku esei ku no ta un kos tòg. Ok, promé mi tabata bai laman, mi tabata bisti, bo ta mira e kòrtá ta sali, bo ta bisa e e nan ta mira bo. Pasobra ora bo ta promé bo a pasa e momento den dje, bo ta bisa e e nan ta mira ku bo tin un un kos poné na nan, nan ta mira e kòrtá. Pero a lo largo despues ta tin momento ku mi ta bai sin dje. Ta tin momento ku mi ta bai sin dje pasobra mi ta bisa ya, e e ta un kos ku por pasa Mayoria hende di hende muhé, anto no hende muhé, hende hòmber tambe. Sí, sí. E por pasa hende hòmber tambe pasobra mi tin un ruman hòmber ku a hañ'ele mesun kaminda ku mi. Bèrdat. Na bòdi. Bèrdat. E mesun banda ku mi na links, Ay, Dios. anto e ta tin mesun sikatris ku mi. Ay, Dios. Pero lastimamente esei no a rète. Ay Dios. Jammer. Cuanto aña tabata tin? Mesun grandi cu mi, casi nos ta pasa otro un ay di verschil. Tamen e e ta cumpli e e lo a cumpli 50 ay november, anto pe ta mesun gope el a muri cu 49 ay, hopi yong. Hopi yong. Ay pasa. Ay Ay pica. Dios. El a cabi fayece. Hopi triste. Lastimamente. Ami un hende ku mi a admirá hopi i den pasado e tabata huntu ku mi den diferente programa pero mi a pèrdè kontakto kuné ta e presidente di e organisashon di di Sinta Ros. Di fundashon di Sinta Ros ku si e ta mirando e programa awor aki mi ke manda un fuerte saludo p'e pasobra ku ma asta mi no por kòrda ni su nòmber di tantu aña ku nos a hasi e programa masha bo mes anto mi ta tin hopi gana di di a invit'é tambe sinta akinan pasobra e tabata ègt un ehèmpel pa tur hende muhénan ku el a pèrdè tur su dos pechunan i tòg el a mustra ku Con fuerte ta con muhe y la sigui padilanti, no? Sí, m'a pasa cerca dje tambe. M'a pasa Wilhelmina Fonds, plus m'a pasa cerca ta Angelica, Angelique, M'a algo lubida asina. su nomber, Sí, sí. sí, e ta e yama. M'a pasa cerca dje Mi a perde tambe su na Sinta telefon cu tur Roos. su cosnan, sí. Lo mi tin gana algun dia, si e ta mirando e programa, ke tuma contacto cu mi na mi numero di telefon, anto 6930863 pa nos bai modo di hasi programa mas dilanti over e tema aki. Sí, su su fam ta de Ron. Su fam ta de Ron. Angelique, bon ya, perfect. Awel, awor den e caso di di Tangerina, Tangerina ta tin tambe compleho ke cosa a presenta of sinti Tangerina menos ora nan kita pecho? No. No. Cosa masha masha extraño, ta pesey mi ta bisa bo aceptacion. Sí. Aseptá bo situashon. No sinta kòrda un kita pechu, un kita pechu. No! Sigui biba bai. Bo lanta mainta bon, nan duna bo bida i salú. Kit kuida bo kurpa, sigui bai dilanti gewon bo. Pasobra ta imposibel, ta un realidat. E ta un realidat i mi tin ku aseptá e realidat. Te esei ta pa mi. Te esei ta toka ami, anto mi ta karg'é. Anto bo ta pasa den dje manera nada. Gewon meskos ku tur, mi ta meskos ku tur hende. Mi tin niun sorto di kompleho. Hopi bon. Asina mi sa mi ta admira masha ku boso dos a bin den e programa aki pa nos papia, pa nos duna e e empuje na otro hende muhernan ku ta pasando den un situashon asina aki, ku nan no mester tin ni miedu ni kompleho ni i ku e sekreto ta ègt orashon, aseptá, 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 anto tur kos ta kana mas lia tambe i mi ke men tin pecho postiso. Sí. Nan ta bende, bo ta kumpra bo kos, bo ta bisti, bo ta bo ta paña nechi, tur bo ta nechi, no? Korekto. Exacto. Bo tin un defekto. Sí. Desde a toka abo, mi tin ku karg'é. E pokiko mi no sa ta ami mester dañ'é, mi no Por por. por ta un otro lo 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 haña un kos mucho mas pió ainda ku ku bo ta p'esei den bida semper ami Ta un enseñansa ku mi mama ku mi wela bisa mi nunka invendiá un hende su bon pasobra bon sa nunka ki dia su Kiko tin malu ta su etras? malu. Korekto. Abel gewoon aseptá, asina nan a bisa mi net nan china a bisa aseptá loke ku Dios a duna bo pa bo Asepta pasa esnan den. keda konforme. Eksaktamente. Awor, kon boso ta sinti, kon Marisol den kaso ki ta sinti bo ora bo mester tin un relashon ku hende hòmber i awor bo no tin un di bo dos pechonan? Esaki a hasi bo sinti bo malu, ya ku esei ta un di e partenan mas mas presioso Di di un hende ku Dios a duna hende muhé, mi ta papiando den relashon ora di hende hòmber ku hende muhé. Den bo Bon, pareha. den e kaso aki mi no a sinti mi malu dikon, paso for di ora ku e kos a pasa mi, ku mi tabata tin e herida mes ku e buraku ku bo ta mira te paden di mi kurpa, mi kasá a yuda mi Tot en met e mes tabata limpia mi herida, e mes tabata pone e pleister ku ku kada kos ku mester a bai na mi pecho ku ora ku e zuster bini, E ta bisa mi, ta un un verpleegster bo tin ta biba aki den ku ta yuda bo. Dus kiko mi kasá a hasi, el a pidi trabou ku e por yega un par di tempu lat pa e por a Lidia lidia ku bo. Mi, sí, lidia ku mi promé ku el a bai. Anto tur dia di nobo e ta bisa mi, mi kasá, no preokupá. Mi mi stima bo, mi ta ku bo ku pechu òf sin pechu, ke men no matter what. Dus Un ta bendishon p'esei. grandi Dios a duna bo ke homber. Kiko. Amen. Ta p'esei nunka for e dia ku mi a kit'ele, mi no a sinti. Bo ta tene un compleho pasobra No, ya no el ta a tene duna un bo e compleho. forsa El a duna mi hopi pa forsa. e seguridad pa bo sinti bo bon banda di dje pa bo tin compleho. Correcto. Hopi bon, hopi. Esei. Ojalá Correcto. hopi hende homber ku ta mirando e nochi e programa aki por siña di e kasá di Marisol tur lokual ke el a hasi pasobra ku ora ku bo aseptá un hende pa kasa kuné nan ta bisa bo mester ta kuné den bon i den Den bon i den malu, malu. tòg? Correcto. Awèl ora ku ta den malu ainan bo ta sa realmente Ken ta esun ku bo ta kasá kuné? Korekto. Awor anti Tangerina, e alimentashon, e trote di bida, henter bo sistema ta kambia na un dado momento? No. E bida ta keda kana gewon ku o sin pechu. Tur kos ta keda kana keda ku su sigui su kurso manera kustumber. Di nada fuera di di. I e alimentashonnan no ta bisa mester kome sierto kosnan? No, no, no. Na mi sa mi kiko mi mester come ta tin nunca cos na. Ami si. Ah si Marisol si, ken a bisa Si, Marisol? ami si, nan a bisa mi cu mi tin cu bay berde, dus come mas tanto cos berde cu ta posibel, anto kita sucu. Dicon? Paso e sucu ta vitamina pa e cancer. E ta alimente. Corecto, e sucu ta vitamina pa e cancer, nan a bisa mi kita sucu, anto come mas tanto cos di tera. Tomati bijvoorbeeld nan ta bisa ta masha bon come cu su pipitanan. Sí, nan ta bisa fruta cu berdura, por ehempel, Sorsaca. sorsaca ta uno hopi bon pa e cancer, dus ami sí nan a bisa mi cu mi tin cu cambia e alimento. Sí, pasobra e loke ta pasa ta e ta e ta e ta enteramente otro un cos cu ami. Ami ta gewoon e postema na pecho. Bo a comprende? E e sí ta un otro un cos. Sí, paso despues cu mi a cabi kita e biki, cu mi a bay hospital bek, anteor e cu mi a saca tur e infectie keseynan, dokter a bini cerca mi atrobe, dokter Van Leeuwen, e di cu mi cu tin un cos cu no ta bay bon, paso despues cu nan a cabi kita e biki cu nan a bay onderzoek, nan a mira cu tin mas kankercellen. Oh God. Sí, nan a mira cu tin mas kankercellen, dus cu mi tin cu bolbe kita pida of kit'é completo, anto si mi tin cu haci bestraling cu chemo. Anto einan sí m'a cay den otro. Berdad. Einan sí m'a cay den otro, einan sí m'a yora, pasobra atrobe bo ta bolbe bay pensa atrobe, e e. Wak kon nan a konstatá mas di e kankercellen, m'a kere ku mi ta kla, pero no tabata kla. Sí, pero awor ke si bo ta No, e ta kanaya. kompletamente. Sí, e ta kanaya. E ta kanaya. E ta Sí, kanaya. sí, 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 e ta Esei mani traicionero. sa bo drenta ta sinta parker den kas i nan sinta mira bo. Sí, ant, sí, asina ta, e ta, e ta un, e ta un malesa traicionero, Ketu, pero ketu, bo awor no ta aki. sinti nada, anto ora ke presentá ta kla. Sí, sí, Korekto. bo ta awor aki kompletamente saná den nòmber di Hesus. Sí, pasobra mi a bisa nan e ora di mes Mi yunan a keda papia ku mi, nan di ku mi, Mama, bo yunan ta grandi, nos ta grandi kaba, nos ta grandi kaba, si bo tin ku kit'é kompletu, kit'é, mi rumannan, mi kasá. Anto ora mi di ku nan, No, kit'é numa. Anto ora nan a kit'é, nan a bisa mi ku nan tin bai wak si e okselklierennan tambe no a afektá. Anto ora tur eseinan nan a onderzoek, pero gracias na Dios, manera Dancherina a bisa ku orashon, ku fe, anto Ma stop di yora e momento ei mi di mi ta bai p'e. Paso si mi sigui yora e no ta yuda mi ku nada. So ya mi ta den e situashon kaba. Anto e ora mi a disidí na kit'ele, anto danki na Dios ku despues ku ora ku nan a bini serka mi despues di tur e proseso nan a bisa mi nan no mester a kita e oxocliranan paso nan no ta mirando nada mas ku ni mi mester a hasi e bestraling ni e chemo. Ya. Ma awor mi tampoco no ta tin e oxeklieren ei. No. Ora cu na kita pecho mi no ta tin oxeklieren. Pero el a presenta despues si. No, Sinti manera due, due, due. Si. Mi di bon, mi ta mira manera dos cos, dos cos. Ora cu mi bay, ya, ya, nan a nace, bo ta mira nan. Ke men ta bisa, mi ta laga bo na pas, mi ta sigui cu bo. Si, exactamente. Keda castiga bo. Correcto. Si. Pero ya, Anto ora. ora esey si ta cu remedi. Exacto. Exactamente. Nan nan ta bisa ku e B17 ta un kon ta bisa ta un vitamina ku ora un hende no a haña e kimio den su bida esei ta mata tur kankercel ku hende por tin den su kurpo no. Osea anto ya e ta esun tin novladin i amigdalina si mi ta ekiboká. Un amigu di mi, señor Jan Rizeu, ta esun ku a mi tin ku gradisí te dia djawe, ta e ta esun ku a bendé mi esei pa mi yu. Anto na Venezuela nan a rekonosé ku bèrdat e medisina natural i B diesshete ta e tabata e kos ku a kura i a mata tur e kankersèl ora ku a yega momentu ku nan ku nan a haña Elena. Anto ya, mi por bisa awe Mi yu ta, mi ta deklará ke ta kompletamente saná den nòmber di Hesus, no? I mi ta, tur dia mi ta kubrié ku sanger di Hesus, mi ta kubri bosnan tambe, pasobra ku mi sa mesun kos, bosnan ta sernan kreyente, meskos ku Kristu a karga e krus pa nos, nos tambe tin ku karga esun di nos dignamente tambe p'e si nos ta kere den dje. Awor Tanchi Dina, ki konseho Tanchi Dina lo ke duna na e hende muhé kuminsando for di nos hóbennan relashoná ku esaki? Manera manera bo ta mira ku nan ta duna awor e tempunan aki mi no sa paso por ta nan ta hasiendo mi no sa pero bo tin Sinta Roos anto bo tin Wilhelmina Fonds anto e hendenan aki ta rekomendá bo di kontrolá nan tin bo e sistema ku bo ta kontrolá man na laria anto bo ta Controla, controla bo pecho constante, cos cu ami, bo, Lupe bo no ta sinti nada, mi ta kende te tofer, mi ta sinti tofer na mi curpa. Wel, bo ta controla, controla, minimo cos cu bo sinti, mesora acudi. Bo comprende? Anto ta evita cu bo ta, cos bo tarda tempo. Si, si, no, y doctor Pinedo ta trahando duro tambe riba esey, no, pa nos aki na Corsou, osea tin cu ta aplaudibel. Mi conoce hende Hopi hopi aña a opera pechu, a opera matris, a opera tur ku ta tin di opera dje kos aki. Na trata kita fe trabou te nan ta kla, nan ta na kas, nan ta ku penshun, tur ta na bida. Dor di a sinta hasi Kere mi ta bisa bo tur kos bo ta na tempu sigui bai pero no sinta be kòrda riba dje ke yu mi tin ki konto lo bo ta tumba bo ta kai den otro no ta esaki mi tin no tin remedi tin ke tin kos pa yuda kuné mi ta bai be buska drechi dje kos aki mi ta sigui mi bida pasobra esei ta nifiká ku pasobra bo Bo a keda constata cu ne cos ey, bida caba pa bo. No, bo sigui gewoon bo sigui bo bida, pero biba na drechi si no asi desarregla ke cos ne. Exactamente, asi desarregla. Esey ta loke mi tabata bisa tambe, si. Awor, ki ta aconsehable pa bay haci e test di cancer di mama cada aña of dos aña pa prevencion di salud? Marisol pero no contesta mi. Despues di break comercial nos ta bini. Televidente, nos ta pasa troe pa cumpli cu un par di compromiso cu nos ta anuncia ante nan Jesus ta bek cu mas interesante tema djawe nochi, Cancer di mama no tin edad, nos ta bin bek un dia. Lo yega e momento ku nos tur tin ku enfrent'é. E momento pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momento pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momento pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Bo ta buska konfort, estilo i potensha? Laga mi presentá bo Shengen CS 75 Plus, ku su motor 2.0 turbo i ocho speed dual clutch transmission. CS 75 Plus ta duna bo maneho suave i potente. Disfrutá di bo Shengen CS 75 Plus ku ta ofresé bo keyless entry, push button start, un pantaya tactile touch di dies inch, voice command i e dies speaker sound system ku ta pone bo ritmo den kontrol. Un kabina luhoso ku interior kòrá i pretu ku ta ofresé heads-up display, wireless charger, voice command, armrest cooler, stulnan elektróniko i un tremendo panoramic sunroof. Schengen CS 75 Plus ta kla pa bo seguridat, ku ta konta ku un remote starting, front radar, adaptive cruise control, anti-collision system, automatic parking, pull in pull out, parking assistance. Si bo ta buska aventura, si bo tin un famia grandi òf simplemente bo ta buska un outo ku ta reflehá bo estilo, Schengen CS 75 Plus ta pa bo. Hata, ate aki. M'a pensa ku ku den mudansa, m'a pèrdè. Bo sa kiko bo no tin mag di pèrdè? E oportunidat pa apliká pa bo mes kas, pagando e mesun tarifa ku ku un hür. Hasi manera mi i apliká awe mes na Mi Kas Awor. Televidente, continuando cu e ultimo parti di nos programa awe cu nos tema Cancer di mama no tin edad, esnan cu ta sintonisando nos den lat awe nos invitadonan di honor ta señora Rina Penso y señora Marisol Zegwaard Santiago. E manera bo mes por a scucha televidente dicon nos ta bisa cu no tin edad, pasobra seca Marisol el a cuminsa ca for di su diescuater aña tabata sinti E síntomanan a kuminsá fe tempran i Tanchirina a kuminsá ku 93, ke men ta un i manera mi a konta mi madrina di mi a fayesé ku 30 aña di dje i asina ke bo ta haña ku na diferente kuarenta, sinkuenta kualke edat e por bini no, ke men no mester supestimá keda sin kuida bo kurpa keda sin hasi bo chekeonan pasobra ku nunka bo no sa. Ta na unda manera nan Angelina ta bisa e ta scondi einanan pa yega y ora ke yega ta yega ta yega pa ataca. Anto ya ora e por ta laat, no? Awor, m'a haci e pregunta na na Marisol cu si ta aconsehable pa haci test before cada aña of cada dos aña. Pero prome cu Marisol contesta mi, si bo sa mira mi programa bo mester sa cu den laat semper tin un cu ta acompaña mi, no ta Angelina? Ay si, bo tin un amigo fast ey. Oh, mi no tin amiga no, televidente ta den zey aki, den zey aki mi tin e ta mi ponche Caribe, ami con mi ponche, mi ponche y yo, porque yo no tomo ni fumo, pero si bailo pegada y con mi ponche Caribe, dile aña si compañía anónima. E ponche ku ta poncha tur ponche, Ponche Caribe, esun ku ta domina Caribe kompleto, ta p'esei e yama Ponche Caribe. E aña aki den 2024 nos a bisa ta trapa, nos ta trapa bai riba tur sobrá Tangerina. Ei ta palu. Hombernan, kon bo ta hèn mi ponche, Tangerina? Dushi. Kua Tangerina no gusta mas, esaki of esun di pistacho? Mi ta gusta esaki mas, pero mi por bebe esun di pistacho tambe. Tur ta dushi, no? E ta dushi, si. Anto ora Tangerina ta bebe, ki bo ta hasi? Nada, mi ta bebe trankil gosé, no disfrutá di dje, ta kima por hasi. Anto den kaso di Marisol, Marisol sa bebe ponche? Sí, ami ta bebe tur dos. Mi ta gusta tur dos. Pistacho plus esaki? Sí, plus mi ta traha bolo ku nan. Berdad? Sí. Wow! Korekto. Bo sa traha li tambe ku nan? Sí. Nos tin mata ki dia bo ta traha un bolo pa nos. Punto ta kiko Marisol no ta traha. Ap ta tur sort di kos e yogi ta hasi. Ta multifacética televidente, tur sort di kos e ta hasi. Awe anto bo sa bebe ku bo kasá tambe? Kon bo laga, sigur sigur. Anto kiko ta pasa ora bo bebe ku bo kasá? Ai, nos ta pasa un anochi. Tremendo. Bebendo ponche crema. Ponche Caribe. Ponche Caribe. Ai, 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 a ver, televidente, ya bo mes a tende caba con nos invitadonan tambe ta echt cu nos ponche, nos ponche ta echt e tin un, hendenan tin un amor asina grandi pa mi ponche, no? Cu unda cu mi bira nan ta Lupe, unda ta bo? Di nada den zei pa mi. Correcto. E ta bon, e ta bon bende. Homber, si, nan ta gust'el masha. Hasta na Hulanda y Merca televidente, nos semper ta recorda bo cu nos ponche ta domina mercado. Tur productonan di Leaños bo ta haña den tur supermarketnan di Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten y na Hulanda busca e ponche bo ta bay hañ'el. Bo ta hañ'e pasobra nan a cumpr'e na Hulanda tuma potrat manda pa mi mira den e negoshonan caminda ta cumprando ponche. Wel bo ya bo sa, Ponche Caribe di Leañez y Compañía Anónima. Na final nos ta bay dal un salu cu Sigur, sigur. Ta pone el kinan na banda. Awor si nos lo bay ke pregunta pa Marisol. E Marisol ta pensa cu cada aña of dos aña ta aconsehabel pa haci e chekeo medico of no? Si, mi ta conseha tur hende pa haciele, anto vooral manera nan ta bisa si bo subi di edad, so segun ami ta fo'i cuarenta aña, bo por cuminsa controla, so nan no ta haci e mamo for di trempan, ke men cu muchanan yong. Tin un cierto edad cu nan ta cuminsa haci e mamo, so mi ta kere e por duna e cancer tambe. Si bo bai hacié por ta for di trempan. Anto mi ta conseha si cu una bes cu si pa controla anto scucha bo curpa. Pa tur persona no ta manera Tante Lupe a bisa no ta no tin edad. Ni muhe ni hende homber. Pasobra manera mi a bisa caba cu mi tin un ruman homber cu tambe a hañe na su body ke men un pipita. Anto esei sí tabata fatal p'e. Ke men e tambe a hañ'é mesun banda ku mi na rèks, mesun sikatris, pero lástimamente e sí no a hale, e sí a fayesé. Anto ku 49 Ku aña, bo sa ke 49 signifiká aña di edat. un hende Sí, den lo bo flor di bisa su ta bida. kiko hende homber sí. Hopi duru, hopi duru. Korekto. Awor, kon bo a kuminsá mira bida despues di tur e kambionan aki na bo físiko? Bo ta kuida bo mes mas òf ya nada no ta interesá bo mas? Osea. No, bo ta kuminsá kuida bo mes mas. Bo ta kuminsá kuida bo mes mas, anto kada kos ku ku mi sinti, den ami su kaso, kada kos ku mi sinti, mi ta man'é, ok, mi ke bai wak e, mi ta bai wak ta kiko. Por ehèmpel, mi tabatin e banda aki ku mi tabata sinti man'é tabatin un un Mane un klir, mesora m'a bai pa mi bai wak e, loka tabata un klir ku a yena ku mane un tiki vògt, anto e ora nan mester a sak'el. Ke men, bo ta bira hopi mas responsabel, bo ta bira mane mas, ok, no, si, pendiente. Nan mi keda kontrolá kada kos ku bo sinti. So ta bo kurpa. Paso ta bo kurpa. Ta bo kurpa, osea si bo ta desea di biba, bo tin ku kuid'é, bo tin ku mim'é. Korekto. Ta p'esei mi ta bisa kada persona ku ta sinti algu, skucha bo kurpa. Si, i no deskuidá, pasobra tin hende ku nan ta deskuidá tur kos. Alimentashon, osea nan ta kome loke nan mester kome, bebe loke nan mester bebe, hasi kos loke nan mester hasi. Anto ya, bo mes ta dunando chèns pa e malesa bini bèk, no? Korekto. Awor Tanchirina, kiko por pone un hende haña un rekaida i pone a hasi ku e kanser ta bolbe bèk? No, p'esei mi ta manera mi ta mi kier a haken, e ta mi rosponde tòg riba loke bo ta puntra mi, mi ta bin haken riba dje ku una bes ku bo haña bo ku e malesa aki, mi ta kere bo ta keda su katibu, bo ta bo ta haña bo ta kontrolá. Chin chin kiko ku pasa bo ta kontrolá. Pasobra e pasa ku mi, el a pasa ku mi. E kos e ta laga bo. Correcto. Manera bisa bo parker e ta parker sinta den sala cruza pia mira bo. Sí. Anto bo tin cu biba cune. Bo tin cu biba cune. Bo mester toch semper ta pendiente di bo salud. Sí. Anto mi ta un hende cu no sa sinti net net nada. Sí. Hende cu come saludabel, no sé na di antes tabata come Mi sa saludabel. sinti nada. E cosa aki, mi sa bay dokter, e cosa aki. E cosa ki ta pone ku mi ta na dokter ku kiko di natural mi ta sinti ora bo bira grandi a sufri di preshon ku tur eseinan pero nada mas partikular. Sí. Pero ta asina e kos ta bai. Sí. E ta yega un momento ku ta ku ta Anto mi ta bisa respetá kòrda bon, p'e edat ku mi tin esaki no es nada. Sí, sí. Osea, kuantu ku el a biba bon, semper, osea. Nunka mi ta tin sin mi sa sinti nada. Nunka Tangerina su edat bo no por a ripar'é na ne, pasobra semper ta tuma e fuerte. Anto ora ke ora bo mira riba e tablanan di teater, osea, bo por imaginá bo nunka ki edat e tin, pasobra ora ku otronan ta kana di dia ku anochi ku un script asin ta siña kofi kabes, E ta pasa el a pasa den y ya e tin tur cos cla caba e personahe el a drent'é ta bay e ta bay p'e. Drent'é mester drenta bo, so si bo e drenta bo entero bo no tin mester haci mucho bo. Exactamente, asina mes. Awor come saludable y un bida sin stress y hopi oracion dus por yuda un hende pa tuma e riendanan pa retoma su bida normal enton nos por bisa. Correcto. Si. Sigur sigur. Si. Sigur sigur. Esaki a trece bo mas cerca Dios Marisol o semper bo tabata cerca Dios? Esei ta semper nos tabata serka, mi ta bisa nos, paso mi mama a inkulk'é den nos for di chikitu. Tambe for di chikitu mi mama ta buska Beibel pa nos, anto di mes e tabata tuma studi ku Testigu di Yehova, nos ta tin nos relato bíbliko, kada unu esun hel, mi sa ku ta kòrda esei, nos tur tabata tene, anto for di chikitu nos, mi mama a inkulk'é den nos. Dus Ora ku mi a hañ'é, souiso e ora mi ta sa kaba kon pa mi hasi mi orashonnan etcetera, pero bo ta hala aun mas. Bo ta hala aun mas te mi a saka un gospel ku yama Mustra mi awe Yehova. Bo kant'é pa nos? Un pida chikitu? Un pida, si, mi por kanta un pida. Un simpel humano. Mi t'un ser muhé. Yuda mi kere den lokual ku mi por i tur lokual ku mi ta. Mustra mi e kaminda. Pa mi por yega, Jehová mi Dios, e kaminda ta smal, mustra mi awe. Wow, wow, nos duna un aplauso Tangerina. Ah, Dios a bendiciona bo cu un bunita voz, bo ta mira cu cada cos televidente, osea, Señor ta haci nos completo, ta nos mester. Ta un Señor nos ta, nos tin. Anto e ta toca tur hende. Sí. Pasobra el a dal mi tambe. Sí. E ta dal bo. Sí. Asina ta Tangerina. Tangerina tambe sa canta masha bunita, bo sa? Kico can, ya pasa te evidente nan ke ta namora di su cancionnan ke el a canta pa mi. Sigur sigur, bo a tende no? Abel bo mira Abel, Tangerina kico tin pa nos televidentenan? Pasobra nos tempo ta mi ta canta cabando. nada, so mi curpa ta masha. No, bon no, bon por stop e cosnan aki. No, Stop bo laga e. mi laga e laga e mucha laga e juffrouw aki, e señora aki, e señora ke canta bunita, nos ta nos ta Keda ku bo kos. Pero na e ke tende di bo tanta berdad Marisol, bo ke tende di dje tambe. Ya pasa m'a keda encanta Wel ora m'a scuche. Wel un señora. Draai je bek, bosan pone e tape, bosan draai je bek. Tene ki un señora den supermarket a bisa mi, mi a topa den un supermarket, e di mi esaki haci un fabor no. Trata wak lo maximo bo por pa trece señora Rina Penso ki tur ora den bo programa so di mi ta admire anto di ora el a canta esta bunita. Correcto. Awor pa e señora ey Tangerina laga nos bolbe dunele e deseo di scucha bo stem. Nos ta para un rato televidente pa laga dune chance pa e concentra concentra un rato pensa kico ta canta pa mi. Ta kico nos a pone canta baby? Kico Tangerina ta gusta canta? Cua cua cancion ta esun cu ta domina mes mes? Ay Dios mio. Cua di nan? Mi ta papiando cu mi asistent baby ta Judy Tangerina. Grandi bo ta, juist. Pasobra nos tin cu gradici Señor pa nan dos, cu nan dos ta na bida despues di a pasa tur e cosnan aki. Gradisí Señor pa tur esnan ku ta pasando den tantu momentonan asina aki tambe, pa bo sa ku ta si bo pone bo man débil den man fuerte di Señor tin solushon pa tur tur kos, no? Anto ta manera Tangerina ta bisa ta sinta e ta sinta wak pa e buska e momento pa e ataká, pero si bo tin Dios huntu ku bo anto bo ta kubrí bo diariamente ku e sanger di Hesus, nada ku bini kontra bo lo por prosperá den nòmber di Hesus, pasobra Hesus a bisa ta bai, pero su Spiritu Santu a keda atras. Buska su spiritu santu i laga e ta esun ku lo guia bo, protehé bo i i i mustra bo tur lokual ku bo tin ku hasi, duna bo e forsa ku bo tin mester di dje. Tancherina, ban sera ku esei. Señor mi Dios, mi alma ta alaba bo. Tur kreashon ta ensalsá bo awor. Estreanan, e luna i e solo, tur ta bo obra grandi, mi Señor. Si mi ke alabá bo, o mi Dios, grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi ke alabá bo, o mi Dios, grandi bo ta, grandi bo ta. Esta grandi abo ta mi Tanchirina, esta grandi, esta grandi Marisol ta, esta grandi nos Dios ta, nos tur ta. Amen. Bel masha ma mi tin ku yama awor aki si mi yama bebe seka bebe un rato mi gradisi boso sinta pa bebe lo mi ta tin abo ni mi ta tin tanchirina seka bebe pasobra ku bebe ta mi asistent anto ta e ta yuda mi te ora pa buska hendenan pa mi programa anto danki na bebe mi a konosé bo awe i danki na bebe pa a trese tanchirina pa mi pasobra mi ta por a bai busk'é no pero bo mes sa no tanchirina un ultimo saludo pa bo televidentenan. Televidente, masha masha danki pa bo pasenshi di a sinta skucha nos awe nochi. Marisol, un ultimo mensahe pa tur hende ku ta pasando den esaki? Sí, masha masha danki televidentenan, anto kòrda skucha boso kurpa. Exactamente, no? Pues, asina ki televidente nos awe nochi na final di un bunita, interesantísimo programa, manera nos a titul'el ku si kanser di mama No tin edat pasobra ku ya bo a skucha kaba e no tin edat pa ataká ke men kuida bo kurpa esei ta mensahe di nos invitadonan nos tabata tin ègt e honor di ta tin dos bunita bos ku Dios a pone den dos pali muen ku a ta huntu ku nos awe den e programa aki i mi ta pidi Señor un bia mas pa bendishoná nan e aña aki un bia mas rikamente na salú den e nòmber di Hesus. Pues Tangerina masha masha danki. Mil amor. Di a bini un biaha mas cerca mi, mi sa abo tambe Marisol esaki ta e prome pero no e ultimo. No ultimo. Mi sa baby tambe pa a yuda mi pa haña nan. Anto televidente un danki tambe na tur tur nos anunciantenan cu programa tras programa ta yuda nos pa sali pa dilanti na nos maraviyoso ekipo tecnico di television direct pa un biaha mas a yuda nos den e atardi aki. I tambe kiko mas bo bisa? Risibi un dushi sunchi yen di sabor kurasaleño, venezolano, bonairense, rubiano i mua! Te despues. Dios bendiciona bo. Leañez y Compañía Anónima, Fundacion Cas Popular y Dabuzi Motors a presenta De Frente cu Lupe.